Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie BL Bad Guys My Boss basados en el libro. La respuesta de Pat dejó a Ellie sin palabras, tomó a Pat en sus brazos y lo abrazó con fuerza, plantándole un gran beso en la mejilla sin decir nada, prefiriendo las acciones a expresar sus sentimientos. Suéltame primero. Brazos fuertes acercaron la cintura de Pat, tocando deliberadamente con los labios su mejilla izquierda, luego la derecha, hasta que Pat tuvo que apartar el hermoso rostro cuando se sintió abrumado. Tengo una reunión con el director del proyecto a las doce y media en la obra. Necesito discutir algunas cosas con la dirección de la obra para evitar que esto vuelva a suceder. Pat explicó con el corazón acelerado, pero manteniendo una cara seria, tratando de mantener la conversación profesional. No tienes que ir. Ya me he encargado de eso. Acabas de regresar y debes estar cansado. Creo que deberíamos ir a almorzar, sugirió Ellis, todavía aferrado a Pat. En ese caso, almorzaré contigo primero y luego miré. Déjame llamarlos para reprogramar la cita. Pat sacó su teléfono para posponer la reunión una hora, lo que no debería alterar demasiado sus planes. ¿Conduciremos juntos entonces? ¿Podemos ir juntos después del almuerzo? No, tienes una reunión a las dos de la tarde, con un cliente importante. No te la puedes perder, hay mucho dinero en juego. Una firma y millones estarán en la bolsa, así que quédate en la oficina y e iré yo mismo. Tan pronto como Pat decidió regresar a trabajar, se puso al día con la agenda de Ellis, como lo había estado manejando durante muchos años, y sabía de la importante reunión de la tarde para firmar un contrato con una naviera que quería ampliar su edificio de carga. Ellis debe haberlo olvidado por completo. Elisa arrugó la nariz y pellizcó suavemente la mejilla de Pat unas cuantas veces en broma. Siempre me haces dependiente de ti. ¿Sabes que sin ti me siento como un hombre sin brazos ni piernas? Todo es una lucha. Gira a la izquierda. Hay un problema. Gira a la derecha. Hay otro problema. Uf. En menos de un mes casi tuve un aneurismo cerebral todo era irritante. Ya he vuelto. Pata atrapó la mano que acariciaba su mejilla. Debiste haberme dicho por qué sufrí un dolor de cabeza solo. Ya tienes suficiente trabajo. Déjame manejar cosas como esta. Será más fácil. El hombre cariñoso se quejó sabiendo que Ellis podía resolver problemas. Pero, como alguien que siempre se entrometía en varios asuntos, no podía evitar preocuparse. ¿Estás preocupado por mí? Ellis envió una mirada traviesa de inmediato, empujando a Pat hasta que sus caderas estuvieron contra el escritorio, atrapando la esbelta figura en sus brazos, inclinándose hasta que sus narices se tocaron. Cuando Ellis avanzaba, lo hacía con intención. Siempre listo para la acción, sin importar dónde ni cuándo. Me preocupan más las personas que tienen que lidiar con tu estado de ánimo, dijo Pat, volviendo la cara y esquivando los labios del otro repetidamente. Su voz era baja para contener al aprovechador. Ellie sonrió ampliamente al hombre cuyas acciones no coincidían con sus palabras, pero al ver el rostro serio no bromeó más. Casi despidió a varias personas. Menos mal que recordé lo que dijiste una vez. Las palabras que dicen que la gente comete errores, cuanto más trabajo haya, más errores habrá. Como líder, solo tenemos que resolver problemas, no culpar a los subordinados, porque trabajamos en equipo. Si hay un error es culpa de todo el equipo, y la persona que está arriba es la que tiene mayor culpa. Vamos a almorzar, tengo que ir al sitio después. Está bien, pero déjame besarte para compensar el tiempo que te extrañé antes de irnos.